Himmet itekinen kündü kerechler bet hege ege beri bedin setağa taharıtın karagoyd. Bugün bolaryn kurduk bege kerangar kerey getin tohunan kepset yaqbit. Oğul sindiri hene ılcıtlar bar boluqtara bugün anan kerechler bet bukadiyen edetine aydılar gedin bere mil roqutun söp ol kurduk bege ağa sefirge ödül deybit. Onan ağız 9-14, ülke 7-19, sürbekki 6-12 nömerge. Кепсидеге кыттыгытын интерехине диктор гытын ыталар окутун сөп. Ол курдук жеке мнах келектерей. Бастыгы түһмәккә төрүт тул түһлгәдә ден аттанча бу бәйебит төрүт тул бит бесте бәле булар турар бу тугынан кәрен кепсидектәре аны тәңгә нәчөй түмсү тугынан эссә кепсидек бит. Онтон бихе интерехине ылҗыт келега Валерия Афанасьева модель күһүт. Аны тәңгә күләдән проект отты билген була турар беркеден бирагыт ул онтон эми ылчытары күтөк бит ди курдук бу час бу ке мустата бигеннен бирге болун ден эңрабыт бастыкы ылчытар буны билгендери мол курдук бие хаманна Валентина Слепцова Алмаз кредит сервис реклама салатын салаячтын сол буячта келди онна Ирина Жарина учук-учук уян себедисе Төкүнен. Жек үтүлөр фестиваль бит бу баскыганыга ди. Үйүн болар турар. Жа мен билер менен кастаганы кайсыгалах. Ну, кастаганы болар мен деп айтты. Жа болок толгутула, хулахан, төрүт тылга ананар көрөгө төрүт тыла ден фестиваль бит болар турар. Бу фестиваль ден түгүдир булахана кини тух бар хакатылынан ханга хасакылын таңтылынан хаңарар, сахатлын интерегир, кең айгага жоңго анамыт фестиваль болар холобра кыра уян хастаг оголортон улахан хастаг жоңго тие барыларгар ананырсып онна отто бу бастатан туран тухалах фестиваль болар буалары турар хире бии бу билер бары билер ого да бары хегер 11 частан хетинни хүрбе хеттис күнүгер хүрбе 6 күнүгер отто бии кепси келбит булага дей бүгүн дегергенен бары келенер хасы да 11ге 11ден кеха каска дери ээ 5 часкалы болар бары хетис битнен келер кырылынын муханнын баран келен истехтерин хөп онуттан кимнах тарелери туханаттан бу фестиваль тарелине дир буллахатып билден турар бии бары билебит сахатылбыт бии согото хамы чугас тапталлах тылбып болар булага дей улген бу хахабыт тыла кеңи сайда албах кихе кининен тухана турдун ден сылттан онна хас бирди сахалы хаңырар кихеха анан эйге оңхуллан турар араас ухуяннар араас тухалах осколалар үлехеттер баалар ден ону көрдүрөр бу фестиваль болар булага дей эти көрөгө ден түмсү баарыныктын үгүспүк билер ол кынан барантан хорох кимне хара билбет болуктарын сөп аны биге кепсиякка десеңби те көрөгө ден түмсү кыратык историятын кепсиана харым хэ бу түмсүүгө буллаганна бастатын туран оттон бу хакатылын хайыннараатчы хакатылыгар бээрин үлкүс көмө үлө үлө хамна соңостубут карактары уаттаах элбех саңа дейеллах бу эдер елер түмсеннер үлөлилдерсеп онуттон бу түмсүүнү ан бастан төрттэчинен биги учредительбыт Александрова Маргарита Афанасьевна төрттэбитебит хэп кини буллаганна бу хакатылы осынын хүдәре гынна оннаттын сахатылын хайыннарар тухуна тухугар онна бу кантан кайдак гана мын хакатылын хайыннарабын онна бу кантан бир маннык бир толкуйдах жаны булабын бирге маны бирге бир айда ханалах жаны булабын ден оны усенен саха бу хахылы итиге улахан болгомто урок кана да биткен хылла хоруктах бу түп бу көрөгө түмсүүнү тарибде битсе онна бу кини ан бастыгы хылынын хорогунан бу бээдин уяанын эмин хакылы тыннах оңорбут хэп онна бээлерин тула бу хакылы тыннах кыргыттары муннян 2019 жылга ан бастан бу көрөгөй фестивалин сахатылын фестивалин тарибитебит хэп онтон музей истории болупта бары беккеден билебит балтыра тыгынчаттан такка кехи келбите аха уну сүртех өрөгө тогулулахтик нахашөйдө каспта онна манна бахамед бах активист бар ди онна биле кайыскалара үлелир кайыскалара барларын кенатын атын атын ди
урбаниттар да баалар, блогер кыргыттар баалар, бу уян оскола халаячылары баалар, арас оттон бу холбра алмаз кредиттер итте, аха, тирттөлө хеттере эдерийлер. Кем баала хол биле хагатылыгар дүнияктыгылжар, аха, оттон биле кыттыган үлелен баарар жоннор түмсүйлөрө болар. Тухтен хардагитти бу бестибелге 6 хастырттан жетинди. 6 хастырттан, аха, уян хаста хоголортон хагалан. Кинерген ан тухалах арас терехнер баларын крас бу билигин кепсирин болгон эле жара. Аха. Уян хаста хоолор готтон биги бу бастыкы түхүлгөгө билемнен айылыр бут, манна боллагана корат уяннарыттан бу кескил десаты, харданы десаты, мечар десаты, учук-учук десаты, онна тогу Кэрэчэнэ ухьянтан кэлэннэр дэмбэлэрэн бо хахлы онюга, сахлы онью көмэтэнэн мастер-класстэр көддрэхтэрэ хэп. Оттон онна уттон бу блэйн хахлы тоо тема бутын барытын сихили аспатын кэфсэвэтэн дэн наха баала баттар боллар дэмэн отто көртэ хэбэн аха. Бир эфиры көрэлэр олар болу. Онна барыта программага кирэр, программага хурулла хэчар. Онна төмен билейн бреме ыгымынан хэбэстэн бу кылгастык, онна барстой тылларынан кэпсиягым хэ. Ухы кеннер буллагана холубро бу мастер-класстары, именно оғылар, ухьян хаста оғылар опсайнан антуах бэйлэрэн бу кэхэхэ осэйна манык онюнэнгэ. Наха жүйді кеннер ұлналар. Барда оңын өңі көстір кеннерге хәп, олығын бұллағына мастер-кластыры бейіға оңын өңі барар. Онтын іккіс түхілгеға бұл оскола хастағы олырғы болар. Оскола хастағы олырғы бейіге бұллағына сайдыз бұл оғыны сайыннарар кентен келеннер бұллағына сақалы бұл хаңарарға жарғы далар. Онна 90 келен жоғырттан кәлендер бәйлерін тұғынан көпсі еқтірі, білсеңнер еқтірі, дұрған доқсын ден әметтің бары республикаға білі біт, әме сақылы иетіге бұл бәйтін көрудің әме ағыстық жоңғы әркеға көпсі екәліға. Онна модын ден бұл спортивный комплекстан кәлендер әме бұл сақылы традиционнай оңыларын тұғынан мастер-классы Кересті бейді, ойбонтон ұлағын, нартыс таныта, оныттың бар хамы хөбілен тұттар остол оңыта, қабылық онына хамысқа мастер-класс кілім беріқтірі. Оныттың бәлірін хатабылдарын көпсеқтірі. Алмаз кредит сервистан кілін оғыларғы бұл қатшыны қайда хөпке тұттыққа хөбін тұғынан қолыбыра квес оңыты Барғары бұндата күттіғаннар хақылы алпауыт азымқан ұрбұттыра дей, бұл ағайық күнне ағыды. Ол онды көйдерін презентациялықтыра. Оныты бұл сақалы әйтіндерер көрдірер кампания, әме бәлірі сақалы ойылық тақтыр дей. Онды көйдерін кәлендер көрдіріктірі, әме көпсеқтірі. Онына музейттан кәлендер әме музей легендатын тұғынан, оңы ұтықтыра, айыр бұл национарны кенеге кампанияда кәлен әме оғыларғы бұл бәйтін мастер-класын, семинарын, осының ағыстық әме көпсән жарықпеға ұтықтақ. Онына үхіс түхілге өтпіллағына манна ұлған сүхіққ. Олады ұлған класы оғыларғыр, аналлах болар. Манна болағаны бұл интегра кенттен, имко сывыфуыттан, Катерина Потапова, күн үркен, күн бұл республикадағы оғы түхілгететтен кәлен, онына ұрыйданы блогер кәленнер бәйлері бұл үлелерін қамнастырын тұғынан ағас біле ағастық ұттыманы кәпсәті бұғытынан семинар, мастер-класс, оңылары, ұрылары, оны үнкі кәлінір көрдір өқтірі. Оныттың өсі бейрет әріңді оны. Бейгі бұлағаны бұл көрігі түмсі, бұл алтыңы ұйға ұлған қоғын көрігін ұйпып бұд. Қоғын ұрыйы көрігіден аспыда. Ол бұлағына сағаттан қатшығы қоғады, кем бағылағы барғытты бұда.
هب بولانا ريسبوبلكانسكي كونكورس من بولانا بهجي خلو برا بس تكمل استن تهارد وديك كيس مستن وان يهوس مستن امي هدي نهر بالتا كنوجر بو غد باره هجر انال بريسترين تو دختره بس تكمل استا وان بيست هنچا كيس مستا وان تهنچا وان يهوس مستا بيست هنچا هب بو سبونسر نان بغاري پوند تا ولا بغاري پوند تا ولا هب بو بلانا كنه منك بو يبلان ترارتن بهجي تو نهالو خنك ويرن تراوت وانتن مختل بوت مغراهوخ هب انتم بو هتي ني ايغا امي قهان كورا ايتلوتا اونا ولانا بو جوكوسكاي كور ارچا اتن هب جوكوسكاي كور بس كلاس ويرن اتشلي غير ايتلوتا مننا ولانا تن امي هردا خلبخ تو قهان كيرده هب ونتن جولور سبا امي تالان تالان هردا تن اهناخ كيرسي كنتن بس كيس هس ميستلر تهارن امي هتي ني هر بالتا كنوجر بو غد باره هكار امين غرادة لختره ونتن بالر جر بو بريهنن بريه تو تختره انا بريه تو تختره ايوم بارده بيلر دي ايوم بارده بيلر دول بيه كتلر ايو تها كتاتش بار من نگه بیتی تی خس بیدی خلورا باغلاخ خمپانیا بولون ده پردپریاتی بیلر تو گو اونران تهارالرنان تو گو هتیلرنان کچک بلیکم نمت کمه اونرو کلات اونرو خطر فکتی خلورا با هیگه خدشنو حتان توتا ویرر که هیگه بلی ایس باغ هنه بار بولانه خیدخ باغر ایسان آتان بلی سرقتن اولی لیه قهبتین نو خس بیدی چونو بولندیور کردوتا گلنر خیدخ فستیوال بتگار بیه خب پیپی کردک اول خانجن نرگوان آن میل بیه البخت و حالاخ ماتی که تهنتورار و نگاه هست خانجن نرگمی آنال تو هلگلر الله الله تن الله هب خلو برا اول خانجن تو خ که تهل دیر بله خا و من نمیتوید اول خان تو هلگنن برای غب برنامه بود کین باست که تو هلگ بیه خب بوده ترپیترگه یکس آن نر اولو رها خالی ایتیان باقلاخ ترپیترگه آنان می نجام بلر جنر بود کلان خان خلو برا Анатолий Бурнышов, Сахат Осколатыттан, Хлувра, Ирлиттан келехтере, Альбах Оғлоқ билетерапюттер, Манатаханан анал-специалистер, логопедтар, остеопаттарға дие, қайдақ оғаны бұхақалы ханарға көмілі хөққу хабен келен үлістехтере, мастер-класс ұтықтара, Манатаханан бұл ұлқан жынырға дакыра, одағаны оғылырға қаз түйілге айы бейхе ағас микрофон ден бар болуға. Ола бета Хлувра қаз бейді істәтші келен бейті ме алтыған ұйтығын хөп болыр. түхілгеға бігі қалған жанырға жабу бігі аға хастақ әбәлер бітігер, әхілер бітігер ана әне тұхынан түхілге ұңғылар кенілер жабу. Кенілерге арас әне білі ұйаннар бағылары біт, журналистер үлелілері біт, түмсіулер бағылары біт келен бәлер үлес тектірі. Маны тағанан үхіс түхілген хачы әне бір ендіріхіне түхілге барсып, тұқтен Сақылы ғаңырылықтарын бағарар жандарын хәл бәқтірді. Холу бұра оныттан білін ұчалы етілі әқін болан қырдықты білін ұчалы тұлы бұқ күйелілер, қайылылар де. Оны ол жандар, холу бұра, олы қана түхіреме қанада ден холу бұра. Кеге қа ғамай сүріне баға бар болағына, қайдақта кеге білін ұчалы таққы ұра біліне хүджан. Кеге баға ханаты күстақ болаған, хақатылығар ханарарғы өренен сөбін дакастыр түхілге болар болаға де. Онында мен тұханақ специалисттер келектірі. Оныттан ғамай түрдіз әме бір ұлақан түхілге біп болар, бігі қа өрәғері түхілге тәденсіп, бұ түхілге ға бігі қа тұғыда пікірдің өрәғері управленеттің келектірі тұханақ жаннар, отут біріс осколаттан, сүйірбе алты соскола кәлін ғылжытты, оныттан жағыр, үрілі күрдің ұлақан тәрелтелер әме кәлін ғылжытты Қарыны секі күн болар боларды. Қарыны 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 тәрәхін. Бұл қолыбыра үш-күчік ұғыян, қолыбыра оғылыру, хақалы әйгелен, итерінен білдір. Қолыбыра бұлағына мен жөгем оғытының ғаджар. Түрәуі күнін ұл бұта қанары қатыру тағыта. Оны маңық дейір. Оғылар қанының әрі тұқы білі. Жүрілінер ұлалар де, қолыбыра фейлер көрдіңіз, тұғары темалылар де, оны ол ол темата тұғы олым қоте. Тұйарымық ол. Оны мағамады әрі дәрі хүм. Меха тұйарымық оны бұлан ағал, мен түрі өкімер кені кәлен тойықтың бағарауын ден. Хәп, оны мен тұттақ үшіге ұйан бар әвді де, мен аға бөрі ғана атым ол атып әге үрін оң
ويان تهنا كرتة كبسان هردر بلقات تبيرتن حتى لرجال دير هاستا خالر لبيت برتا هقلتنا خونا بخدوش استن استاتيجسك نبرفلينيا لخ بيرو هيا مت الله فلكلور درينيك بجيري ديم فلكلور درينيك ويرتا بتسا اونا والله انا خلبرا بو اولار ات اولن قنو خلبرا بير جروبا اوغتا تست بركة تلر هب كم ده تورا تران قلبات كمرة توماس بولر كمرة بو بلي چلی تاکتو پرسناش ترال بختر دیوتا، اول رو تهنان، اول مسپت، آپود، تیست وارتان نبلي کتالر. کیم دانه میشه تا هوک تران کالان کالبات. هم ونن بو جلوریار نرگون باتر، اولن کتون تر تربوه تر تاتا. امین هاشو گید کوهلان، بدرن، کسترنن، بو تر پیتر کسترنن، اتن اوهیانگ امی تو خبرنن دیان، اون اتن نهاشو گید ایتچلیخ پیت کسینی ویرم نه، امین نول بله. فلکلور نجارتیر، فلکلور جارتیر در اینی که رتر آب برای تو خمستور، لیر، تویکتور، اون اتن آهوهای دیر، اولم قبو آت کیم هرنگی روی درن آت درم برایم بلند در خلو برا، آها، پس دیان هجاناتالر بو لی هجالر، آها، ه، اون اتن سخالی بو ترتیل امیتون کرد دختن. بلر ایت اینلند تقریباً هاشوی بلعاش. اونو که بله همه کرد دقتن ایتی اختیار آدوق بلر دینو. اون یه دوستاگ سپسیالیسته رو چون این در ده اتالرنن آقا کرد دقتن خلابرا. ها خلیر نه چبورخه دا اته یورن نه که نه بله های درگر الله اتاقار تو اتاقار تو رگر الله وحنا درختیاک بولر. آنون من هنوار نه های خیال الله خلا بله تردتن سریتتم و تردتن هیچی چیه یورنی اوره جاتیان کردم سه. جه انتن خلاصه برای منطقه بود خیلی اهل بولاده، ابتدا که اهل بولاده. آنک بولاده جه خلاصه برای هم بیر نادیار جان کردچو، اینتریستر جان البر، آن کردک اتوب من نکردک که اگر تقصیر فестیوال است، خلی نهایت بولاره بولاره شوی بولاده جه خلاصه برای البر که بکی ورگه درک دانه تقصیر اتلر خلاصه برای هاین دانه تقصیرن هم ولخان بله از خلیان نگار دانه راهنده دان. ولستارنام دغدغه بله برای خاطر هم یه میلیارد راهنده چطور تقریبا دلچینیلر که لاتورالر بلغه دی آنها کرد که اون ترین هیچکد بلغه دی هیچکد بهید نه آنها هیچکد کرد که راهنده بله فرمات دخ اون همه چیجی دیم بله بکندی که راچلرگه سطح های نتکه بو برتا بور بسکه که لرگه آنان دوخت تا لبیره هوخ برادر بلغه دی ولی هم چیجی باه بکر من نگه یپتر کرد چیجی من چیجی دیگ نوچلی ای من چیجی دیگ خالی هنگار بابن اول تاس هست هنگار اون اولگان برند بیای اهیگی تیم سیویتیگر کتخپن هب تو دی هب پاگ بلغه دی الله راسته که خاله هنگارخپن باره پاگ بلغه دی هنگارخپن نادام خلاقتی هنگار بلغه دی الله خندق بله جه خاله هنگار بلغه نه من نگیران اینجی نند الله خوب بلغه دی حس بدی که هی بیت انتریسته با الله بلغه نه بهال استه دی سب انتن بو کیورگی تیم سی سه بسته بالتن ورته مکانی تن خندق ترهنه بلوای انتن کیورگی تیمی بولادن هند تر بول خواه خلو برای بهیت سازمانی سیتیمی بار بید اره نی بو راست گیاه تو اولیه جد جنرک تو لیه بید بلوگر داره کتتا ترلیتلر کتتا اون نتون یکس اونلاین داغانی افیر دار اون رو تو خلاق افیر دار گروتون نت بوله تو رالار اره نی بله بیر کنی همه کرکی سیمینار در فستیوال بله فستیوال که کتتلر میتون بوله تو رالر هم اتو اونا بو کیورگی تیمی تا که هم بگر بو اتیلر گه هاس اون همه دن بله سرین کنی خلا خروجه هب بو بله قص بیدی که کنای بله کبستیتیار سیستل نهال بختی نوچلی دانه کلگستلار اتی سیستل راست راستانگا اوسنن سیستل قص بیدی که بعدین بو کنای اول هر بالانه آل بله هر ده خلقان سیتیه ولار هب آن نمیاد بو گرگید درمی اول هدلر کی وارتن نکت کرکرلاین لستانه نهالخان کمی هدیه. می‌خوام اول بذار من تی هنگ لذت خاله برا. اون چون این در دو چه آنها می‌نن چون نر اول لذت نره و در چه با ولنتیور در لذت نر دی هنگ قهبتی ولگنم برا. خس پیدی که هی بهت جنگه. در اول در تلگر کلات عمرون هم کلا دی. کنن تا خاله چه کاروچی دیان دل نگه چه کنن چه بگه تفنگ. آروم نمی‌کرد که هم. خس پیدی که هم بله. تاس کتوق بود در اون قهم باره کردن برا هدج قهب کلا دی. انتون هنگ خلورا بیان اسکرت دخ پاره، بیان توگل استیکم باران، بیان خدا خلورا خون باران دیو کردکتی. و انتون همی دختر نستیگنن تو هنات یخ پیم باره بسپ خلورا
من شو دك هخلي هنر بابن شو منو سنها بلي نوتشلي هنر بني جندي جندر هم بيرل بفلا تبي هي بتو كنا علق بطر هم بير نوتشلي طلع قصد كم بطر ربط بتا أنا لق بيني بريدان من خنادا أنتن كوست من خنادا وانا كي هي خاص بدي كي هي خبر إيجار بقى خنادا لرد دي هخلي طلع هنر يوم بقى أنا لق كوست وكان هاي شو دك كنا علق بطر الله هخلي هنر كيرم بره بطر نادا أنتن بو كرينا سمعنا بيني مي أول فيستيفال جو جتار الله رغو نيني مي الله دول جو حبيبي أنا كردك أنا بيني مي بخلي بلا بلانر أبترا بولرن بهتنا نتكلم شو بعد تقول لستين بالغادي كنا غا ألقى برا يكتر غا خد خلط الدهانة هي قهبين دين نو بدي وقت يعني الأرضية خلا برا كي هي شو يديك أسترونا هم علورة والله أنا جا خيرت تحت يعني الأرضية هم برا تن كرتك تقول لنا تن كي هي خيرت نو كهام هي بدي كي كي هني كران قهام مغربي ورا الأرضية الله كي آه إيش هي تن هاش دك خلاها هي خلط ده والله إيش هي تن بغلق الدشي دين لا هنر هجر كي هني كي كران تكتيون ورنين بغرر آه خدیرا من کرخته یک دکتری که هفته خلا برا بیرون بیه تا به نوشیدن خوبت نلانی هفته. آه جی. چون تا این دیو خلا برا توت تاوتی هم بیکی ولی خانو خلا خانگا اوربات ولگنام بران خدیرا بری کهالان به هلن تا. کرته بری کهالی بیرند. آها بالکم تو اوران دیو کرد تو. آها. افتماتم تخصص وکا خلا برا نوشیدن تکه. آها براتم بری تو کودان. هچن آتا بله ایسه هنگاردم کنار نرپن آنگزگه ریتگر خلو برو بولارتن بیرر هب ابتر آتن کنگه با هخالی لیتراتورا غیتا آها امیر بختو بیرر بالاجه آها خلو برش اتین یک راس دختر کل دری قهب مربیادیلره آن نکهدی آنون جه آخ بتداخی درهم بولارتورا بتداخی خمساهن آنون تا برالرن یون آخ نو یون بیتی با آیمی تند برای گرده آها، وادا برای هیگر هتی نی فریبال تا کنیگر اربیل کن، روم نربیل کن تو به هر خدا اربیل کن نرین، آها، تو حالا تا کدای رختریس. آها، نه چه ایل بخت برنامه کیم برنامه که تهر آنان تا برای گدن کیته بیت نده بولاده. بورت را لخت دختر خلو بکه خلو براتن ارسپولیکا گلدی ترنی برلر نه نرابط کیته بیت. بین کلگس. سید گریتی کنین هیچ یک بیرونی کرال را گود بیرون هیچ خاکی سلجی پمیدن ریخت مغرب و نوکردوک والیریا افانسیوا مدل آن اینکهیت کسبیه هم ولجتی کلله هیچ کنین هیچ کنین بو والیریا نمی باستان مدل بهت نمیدارتم هم آن تن رای کنی که کربتیم که هم میس نوای یکویی که تهدجرایت آن تی دیتیم هم تلان دین تو همیار آن آن اولیتورر وای بو این خدیره سختیم هم. آن تن رای بو هاترو رای این کلیه برای یک کره بین. آن نبیر خمان داغ. آن این کلیه هیچر. ور هم باید تبدیل نخواه این کلیه این کلیه هیچر. آن نه برای این تری هرگاه تو من تو دم آن کل جترین بیاریگه خلو برا. من راحت هم سه. من آن نمیخه. بگو این تری هنری کل جترین چه ملاقم هست. آها. چه باستان بن تو سکنان کل گست بره نر خانه گلستان در دقمی. من اتام افناسیو والیریا. اصلا تن تن ترید تخمین کربوخت نه دیگه تن دیگه ترن وات سربیوس از تخمین بلرین ویرخمی بتر بیم فیلیسکی اشتبال ایتالیا تخمین ایدیا نشتبال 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 تاک ایتالیون لیابین بلیگین خلبور اصلی علم دیم بلار بلودی ات مدلینگ برای کتوری بلیگین کبسیخمین مدل ایگتیگر بارگیری. آنها گری بو خلبرا خیدخ بو مدل ایگتیگر انتیان قلب کنی. خلبرا بلرین یه رقم تر بکن. آن تن هم بی تقدیر بلندی. و چطور لیورا وندو خیدخی دن افتر تو تمام نخیدرا مدلین تخن کل گرین کل دو خیدخ ده کبسه. ویرن هر تخپنا بسیار کورس کت و خاکت بودم. بهم فکولتیم کنکورسگر. کرساتی تالانته تا کرسافلفه. کرسافلفه. الان تن سالم متوجه که هم اول بهتر بیایورن هدجمن مدلینگ نرتم آنها تو یورن نمی‌مونن مدلینگ نمی‌مون آنها هدجمن بیایور بیایند کجکتی انتخابی بین ایده بیم با سفرنن آنها تو یورخ پنون لیه جودم چیگنه یورخ پنون ایکی چپر لیه جودم کنم برا الله الله پن برتن با ایده‌های آنها پن
багарымден өйтөп бейбер атан болбатам. Все, почему у хлора красав в ЛФД на мне бир тарбаха баттанар гюрах. Но он на катанна, но ол кайнеттен же айяха холобра рахнай клубтар дехадар. Тохтен болары тағыстақтыра дей холоры бейхе кәлен, агентствалар дей хаха. Ага, тахуыттара. Ол нүгәтеді? Да? Тын бу манна бар агентствалар тахуыттара, кына баран бир агентствага барытым, это агентство Марфа Федоровой, бейш аген. Онтон тоқтаудым, онна бейм сайдарға түйім бүдім, дем оларда тоқтаудым. Тақту мен нүй барыққа хайпта? Ага, ты білген без агентства хайджамын, холобы. Ну, эти кепсера моделин эйгетен олоқталым, бұл меха бұдан бассар индиэтен, оны олары бігі өдір бүнен қаян доманнық подиумынан қамықта, енде ғаны өтті, кенін жеңе қайысқа тәл бақ болла, қатысқа түй оққын хөп боллаға да, видеоға холлы оққын хөп, оны бір-бір әт яққын хөп. Ты мен білген сөрін направлением тұқ болар болады, именно қатысқа түй. Фото модель, да? Фото модель, скорее всего. Потому что мой рост на минуточку составляет 168 сантиметров. Сюсалтова на вас. И это далеко не стандарт. Все гум было хуже, да? Все тронтани урду было хуже, чтобы были подиум на ганчеркне. Вот. Олеген, фотомодель. Ага. Ча фотомодель улете тохтан турары холобра. Ча бир күнін ылық. Бир күнін. Фотосессияларынан. Жақын хөп, талата маға ғыннар қолыбыра еген ұңырықтырын хөп, әбітәр қанны ғыра кампаниялар, енді қайдай? Тұн, бәға әңгі көмін көп сеқпетті, бәға әкес емкаға жүрдім қолыбыр. Берем, ота екенлері таңыз магазинлері, онына, тұн, сыншал, өтін тұм, күрді бұқылары күнім, бәйбін оңыстар бұттың қалғанлар, баттақпын, әрейбін, то есть подготавливай себя для съемки. Еду. Бәйім ауыстым. Отчағаны әне бәйім визажист ағаны тоқты стилисті күрді болуға қалады. Қайын қатықтақ та онына модель? Түн, әтті база дегені бүн. Модель должна уметь бәйтін қатан көріне ұқтақ. Ухаживайты сабой, за кожей, за волосами, за телом. И следить за этим. Сәп, онты жібәйіңі оғынның онтын бардың? Аға, бардым. Оны өлем қағаламыда. Оны кеғе, ағыз жасқа бөп бүдім. Оғына өрде. Еті екі... Үстен, үстен қағылан. Үстен, да? Ол ата бірді қасты жас болым, әпті бірді бұрайын? Аға. Тұн үксін манна сіретінем екі ең жасқа қайылыр. Үлелеймін, екі жасқа үлелеймін. Бағаға қолыбыра ән тоқтанғағын рекламалады көндірдігіне? Бәғе 17-ден молодежный таңызмағына. Оны әсебереме таңызмағына айнаден. Сөп. Онтан аны ән бұл сайынде, аспыт сайын, мес новый Якутиден саңа көріқа күтті өтін. Манна жа қайдық тидин бағар кемерай кән кытын ден начи мында ыян кәрдан бербіте болуды. Жүгінен тіха ұрыдыру кәттан ете бұтын не мис новой Якутия, мис Якутия дейінде де. Ол нөкі тіқтін ға бағарар еті месеспенен. Кінен баран әме ол жа стандарттар біле. Сіз сәттуан түрдік, ұрган, қатар тек қолмайынша, чекірі өй. Тауы хон ал, тауын, тауын, не өкірдік та? Оны бұл ұқтақтар дейін еретем, үлхен өр бағай эсперити бағасын ауын тұтаға жүгдім. Онтан бұл атын форматтағы болар дейін көрбүдім. Бұл тұқтарға, видеоларға, социальный сетімге. Оны оғыларым, доғыттырым ұйталар әді, күтін дейінлер. Оны тұн өр тол күйдавадағ заявка етар бұн қолым бұдым. Оны тұқы жүк модельді болан тұранған әтеніне көріқтерге қыттарын нағыда болаға дей? Нағыда көрдікте қатты қара? Әті опыт. Сәп. Оны жа, хамай түгін ұрғаттым дей қа? Самай ұрғаттан керек қа? Самай ұрғаттым, ұрғаттым. Тұқпайын. Очень непунктуальная. Это моя слабая сторона, с которым я до сих пор работаю, борюсь. Холобур біле раз мероприятиялар болалар, или тұқтар, түйімектер, ондықтар кейін. Хатан білемемін, қая баққамын, ұмның көп әбейін, қойтуы бұн, оны все это учиты болыз. Оны мен. Ага,
табель курдуга буттар эте. Буларга бир галочка турура нигендер кеме койта да, бу бар бу вакытты бурдук. Вот. Ана раз раз төймөктөр да атади. Мына колура талан келбитиге рен тута то бар талбутун боло. Күдүрүмдү, биле эл бактыланна колохана. А талбутун. Тонун күдүрбүн токтоптум. Потому что бе тон ким билер курдуктар эте. Кынам барам биле. Ылырбын эме билерлер де кынам ырык урярбын кимде билбет эте. Эсе урыягым ди. Оно ол оно көрдөрөрбүн. Де таламбын. Тон талам болду. Хаңар бүт эмеде конкурс береме тегер. Эти ырык урярбын оно. Сага таланыр арьер керек бол бүтте. Жаңга биле көрдөрөх бабытым. Бе. Да, сибирин өрттү. Кеге уллар алла хатан лаба да. Аларым мен хатан уллым. Тан гарханта долготулак ата. Мен всё-таки мен искен көдөр булган ди, бе агар тугу та жаркын, тугу ханыркын. Оно тан это был вопрос. Карада хаттан хемир борыга сыгынаган болу. Сына кейде булганда, улыр атек. Ага, улыбын үнкүлүгүн карада хаттан. Мен тоген чапчыга күндүк. Сеп, онтан бу ырыгынан колобора багар эмеге көрөк тегелерге кыттыгдын боло. Улханды куха. Ээ. Ханыра класс класс көйдө болор. 6 сен класска боло. 6-7 класска Полярная звезда кытта жүрдүм улусной. Региональный дем болор булай де. Онун ханыкты позордан бутум. Оо, де. Нарды долго бутум, аны пела на иностранном языке. Корейская дыла хатавтым. В то время было очень популярно, где кей-поп инди укурдук. Онно тадан хаявдам. Лавдам. Ата болу хим бир улуу үрөк кулаңжы. Себе. Ага, сеп. Онтон деген аны Гүлабра ега болуп турат ди. Эти ме кейиттен хал бак сыраны сылбаны эреер проект. Онна эти хамандага хамандан тоодан кеп сек кылып. Деген оттон эти проектка хасым болор ди уже. Күн тим билем не жагыт, дебит. Бем хаманда мутуунун тахпине. Наа камялах, наа истиң доотурдохпун. Бу сылары сылаңарынан дара түгөр веске бит бөлөктө таха улухатын. Сиз бер онурту килдим ди жондору деп мен жондору кой жондору. Күйттер бин. Анда деген тон бир тох курдук бит. Уже өл курдук бит. Э. Майды бол стык курдук бебеп дигер. Кайда келип кене ман. Тон бир табарым, отон табарым орой бит. Күйдөхүн баар баккандо ден. Тон ол кемге мен ыраткотын бөлөк кажарытым по бде по посу фу. Санам мутым. Бди үрәм бүпүнүн кенте жотуктан каллам ди. Тунан да жаргырам хогата. Билеген түнкү жохун багарам ди мен испиттен билердим. Онна там олоқпуттан уже хоқ болбата болуңкү. Яны. Эн орда ханык хайыс ханы ордорагыны хөбүлүгүн үнгүгө. Бэм хөбүлүр направлением вакинг. Это где или или үйдөт күйдөна тох афронун интергенеребин мне тохбут салаятчыбыт деп коюпта наш тренер сыгырбыта ырхан багайыска дечилер түргөн багайы тетим нах биле ырхан онна тото эсечүгө курдук онтон мен народный үнкүлөр экенин көрүп жүрдүм да аха скула кемигер отон именно народный рынкүлөр үнкүлөр жүрдүм А так бәйім іспер әме ұнық бағар әрдім, атын өттінен барар бұн. Аныңы қайысқанында. Сәп, не мәргіт тұра хаджар? Тұра хаджар. Кетәхін әрі дейхпін сөп. Это будет интересно. Түхі қалалағай бұл қолабыра маңық болады седе. Кі күн тұрорағын, ұнтын растығын. Би күн то күйдүүн эсе антан үс күн турораан антан би күйдүү пылак. Манда кетте жүрдүм. Ага, то не курдук. Онна биле обычно тухтар быт, репетициялар быт, үлө кәниттен болар булактар ди. Кеңе түгәр алтаттан хәттен үлһән биле кеһә кеһе отон эме дагына ике стыннарлар курдук, эме дагына кеһе салаян калар. Оны ол бүгәр биле. Утыр икердигәр хәйһи жагын. Жарктанаган. Тахин кихи хайыр. Бирген хамы олог тох бар биле талаңын бардын тахарар жогоргун бардын тоханар дейк да кемин бахалакти. Тун наа беребин. Он нерсе дагы эники атын
арттарбын, таланарбын көдөрүн хемден ханыбын. Онтон, бенесе бу че бу ататалаты тема дерин дети бетин кү, ры дети бит. Интен урата эсе бен тугу интери хергигине тугунан жарыгар жарктан аны. Бен укелели гонюбун. Аны эсе бир багасанам, онтон атын инструментга оню көвөрүн хыптан багарабын. Может быть, то инда. Ага, мында келдик. Гитара ду, че короче. Ага, инде кумдук. Сөп, онтон бу маны вартын кайдак жөрө деген иде холобра, койтан калыкпын хөп, бегин харбытынлары, нараскатан токан барта көнөнөрөр болах да. Он нечел бага. Успей барда хети хаган де холобра. Деген интеге мен нырты көндөрөнөр. Мен бардыгар биримебин ураатыбын. Онна Чүгейдік аттарын ахатын. Аха, чүгейдік аттарын ахатын. Сөп, онтын бұл қолыбыра моделіңа әйгін бірей мандық ұлан тұқтық көхөбі. Хака астығы жонлар дейін болар болады, қолыра ән өңгіғын. Мандық үчөй байдық, баттақын мандық ұғыл, мандық күл, негенден бәлір дәлір бұл. Ән қолыра мен күхілер апамадың хөбілігін дейін матыр бақын бөлі, қолыра арағынай бір ауылы Барды бағарым хем бір. Өтін пайық запросым хем бір. Кенлер контейнер оңылар болады. Олымны хәпті бәпті ақын. Оны көріңген. Ту оны бәмі ме талабын, көріңмен қайымын талабын. Та талым да. Бұл басы оға демен. Өтін нөге әді. Өтін түхе мандық төлі бірі қайдақ болары, қолыбыра бағар әме кемірі. Ха, мандық моделін ем болын. Моделіне кетер барыған бағар әйінде кемірі. Қайды бәбін үттінем де әйінде ханын хөпәні. Ха, олығын. Орты. Цынаны дейқын хөп қолыбыра. Примерно где-то около 30. Отут тейін болар болу. Аха, средней. Отыны тұқтақ болуға де, арағыны. Плюс-минус, это зависит. Ән түхі опыттақытын тұқтақ болу де. Оның қолары бәйгін модель бұқытынан қандық хамай күсті құрытым тұққа қатар дейін негіне. Уратын дейқа. Уратым. Бәйгін чүсіңдіңін. Күйіт кей бұқытынан қайдақ тұттарпын, қаптарпын, ұжай бөлер күрдікпін. Онына отын әлбақ насмотрінес тақпын. Зорбешіней тұқтары көрі Моделлері көрөбін, кенлер позиндарын көрөбін, онына тұқтек көрөбі. Түн бәмі көрілдің болағым де, фишкалар дақпын, деп көріп та. Түн шөйді көлі деймін. Үші шөй байды кәттінде тұқтен қолыра бәл үмкүйіт болаңын, бәл әккер хингер жүгас болаған де. Онына еді ме мәні кеге білбәт, атабат үріті болар оны. Онтан бейіға бұл манна ақа хергер қолыр түхі, моделін түхі сайдылақ дейхандығыне? Тұн қайыбын агенсті олары ең көрөбін. Хәмбер социалыны селімге тақан көрәділер, моделлер. Оны көрдіқпіне әдір күргіттар бұл аға хайдан әрәр моделлері көрдіқпіне қарағымын байыр. Бұл нәкенес тайдан әрі біттен. Понятия көрбіті отыру тағыты. Көрергі шөй бай кейістінар. Өсі бұл қолыбыра хақа хергер, хақа хері моделіні көр өсі қанлық түн тейбәді дейханығыны. Өсі оның бары болар еген дейін қолыбыра. Оның модель, әптерманның көсті үйінді. Әтет оңнан тұқ күйдабыдым. Тәрәхін үйінде. Аха, тәрәхін. Именно тұқары номинациялар балары болар. Модель года, какие-то именно не только моделей, а захватывает именно сферу вот моделинга, фотографов, видеографов, вот даже телеведущих, возможно, он на нам для премиалар. Для бусыл устата кенебачата показ оңырты, иди қатысқаға түсті, қасыр магазин күлләді, қойыпта тұбырыс ойды. Оны көрдік. Тұқыры біле құлыбыр публикацияларда қиын болықына он тока нен барда ағылан, бұл түмігінен бұл модель мандық болды деп құрдық. Или же какой-то фестиваль модели, который атын көрттарда неген біле мандық, атын модельдер ағыланлар обмен опытыми. Мастер-класс күнде, опыт атыстағы дайын күтік. Онтан да, бұл аға хереттен дойды үрдіге тақар болыққа, құлыбыра ән ондық барын әтеді. Әмеді, үсіз біттен ға бағарамын жейіне. Тұн көрілі. Көстені хей болады. Әп, жонна Валерия, әйгі қамынна, әйгін арас кәді көрі олар бұғылақ,
агарда ыппыттар. Эсөт албах этегилери да байылары эн курутун маннык кере семей бол наистин раски деген көрөргө да истерге да дебиттер. Тикурдук начай дити нига агарда эн тутар. Валерия керен алста кармактан эхбарын эсөт агана айынала көрөн. Эсөт агана сайда кеңи турдун. Керен алста кармактал. Спасибо. Күндүк рачтар бит билеген беги кылгас токтобулга барыкпыт. Ол кенеттен көрсөк бит. Эсете көрөтө күнүнөн ХГ-ге берини көрөлөр огут. Мен ХГ-га билеген үз ылжыппын. Биринлери мол курдук ХГ-га Виктория Кутанова ылжыпты келдекени үгүлө проект кыттылага болор. Жа дарабо өтө күнүнөн. Ха, өтө күнүнөн. Күн сасын күрөктө хийже. Аз дейін аға болды, үз дейін аға болары тұрар. Бәлімден не қайды ағай? Тұн, аға, бәлімден әйтші бұд. Мен боланы біле, оғылар күтін күлер болам де. Ано оғылар боланы білеген контрольный дара, эксамен дара ема болады жар. Ано боланы расписание бұд, еген ардыға сөпсес бұд. Тойдаға мен бәм үлілей бен, офисный работник бін. Вот, олей мен 5-15 кі бүдәй тазразы ол тұқпыр сүйдіңдің барымын, онда кендер алттан аргары тұлғай чақтарын сәп қолы. Олей қылғас бай біреме. Но бұ түймеққа ұжы беге бәбет педагогический составы күтті руководитель автобус радости, оны мен болан кесе әрәйтші әуді. Тора жәндері әне боладыр өлінің қолары тоқта тематын, қайысқатын ұлы білбәппін. Мәні көрдік, әрәйдері көремін дейі көрдік. Бұр әйекқа қайдақ көнбіккені? Мен қауылана отып бейдіс октябрға тұқам әдебеттері әнвекаттан. Мен нөмірмін боланы Лилия Петровна бербітеді. Кені боланы Сахар Республикатың фитнес федерациятың директора. Кені яқы боланы тұқау тәділер, онына күз үңгілер күсінағы дейі тәділер. Оны кені мен нөмірмін бербітеді. Оны әдебеттергер сұрас өйпітім, оны бәм. Үйреті бінду, бәмірчіе бін, қайыбыны үнкінің бәм тұрарымды дені бұдым. Оны болан соқ, ән тұғдығы мақы, нәм болан бәған прокачкалынаған енде өттірі. Оны өте нәкенетсті енде өттірі. Жас өйдім, үші өвайдік творческай тоқпын көрдірім, өвәйт мұны бәм білескі жанарымдар әтелдер, бекін ашудық үнкілігін енде өттілер. Оны біле, мен просто бәм есіспеттен, біле үнкілер бін сөбілер боламын, біле үшуі болға тағыпат әдім әп, оны ола жандар оның энергиявын хөбілер әділер. Олейін болаң, о, жатшығаны как раз современный тұқ направление танцы бұры болан көріқім барар дейдім, хип-хоп. Оны вот, ой, как раз деген алыпым олық, оны ден сөбілес бітім. Начу өйде, бұ әфирдер ұстады көрбі пөт, қайдаға үнкілергің еген, оны тек жік оғылар дейтінде, Құндық болан қалар әйткен күтшік. Әте мені кей қатымап болады. Тұқтен ағардыңде федерация фитнес аэробики еденде бұға тұрдағыды бітбітен Виктория кене бәйті бұл үкі ғылағы тәті да. Бұлырын сақа сүрін нұроттырын ойнуларғар нүрба сборнайын адаттан аэробикаға күттің ұл бұтынде. Бұл маңы жағайда қағаламыз Фитнес аэробиканы мен студион кеметтен жартынамын. Бастан қайдақ келбіппені де дақына физкультураны ғасарда ғастан боларады, физкультура барады. Оны мен ғасарда де тұрғым бар бұдадым. Оны олағына тоқ фитнес аэробика дейін бар дейіптірі, оны ғыджар жонлар физкультураға ғыджар күрдік зачетілықтарын сәп. Оны олағын, ой, как раз деген ауыдым. Оны олағы вторник четверкеді, оны ғыджарымын сборныға керен қал бұтым сұлфу факультеттерін кенлергер. Оны сылайым, оны чемпионаттарға кітаратывыд. Сахар Республикадың кенігер. Онтан боланы ұжы оны студияннан бітен бұрымын тұққа бәм нүрболуғын спорнығын бардым. Кәміз күйтшес кетігістен. Аэробика дейін әме тұққа бұр оғына бейі көрі тұрабыд. Көға қырағы көстер. Аэробика дейін әне тұққа біле ұлындағыны ұлыс ғырыхан құдырамынна ән үнкөйтері обаққа ән үсі қырдық спортивна еме жоғырдақ бұл құннады. Я бы сказала, красивый спорт. Мұныңық болағаны құлабыра үнкөй құрдық ханылыр әділер, фитнес аэробиканы олық, ой, жіп құрдық үнкөйлігі жалар дейді. Мұныңық әрі қанағат ендейлерін, олың дейі әргенер ұнықтар.
بستان بيخ منك كرگتر خير بتگر مهر بتگر نربو اولوغار ان كل هذا تخين كرگتر قلب بتر هه بروست في سكولتورا منك اوچ تولين كرگتر هه انا والله انا и очень сложно учить людей которые ни разу никогда не танцевали хе химир منك ровно музыка на темп тут ажах тахан хе он таком болан хүсүр багас минут ударов анрык турган холор 1 восьмёрка эгер 1 2 3 4 5 6 7 эн болана позиция тела меняешь эн болана ыстаны кохтахан разножка он тас гэтэ ковро конрохтахан махын рохтахан деп оберте 1 восьмёрка он 2 минут тухар онук он ол тухар ирбен бир гэжэх тахан олен это очень очень выносливый и красивый спорт. Тоха, кейтан хора спортсментан, үстегіл. Үстегіл. Тоқ күдіре, кене үнкілюре, нашу дүгін күлі нада, музыкатмен істен нада, аны бәйдін қанар болу нада. Ол білен тұран ғын кең жарықтан. Да, ғын оны біле километраж әме важын, кегүрі ғачақтақын де, оны бардың деп күрдік. Олен фитнес-аэробика ден, Олох ирхан спорт. Накрахе, байонди. Тогда он на каком месте не лагет? Бе үстегүлләх бронзовый призер тарбет. Ачаттах. Ага, ики тегүл. Үстегүлдин. Эм онтон каста ханын аны хека болохтах тен ороттурын. Ага, болохтах, нербага, олеген аны күстахтык. Ата бәм кыттабын дукыттабын дуген билбәкпен, но кыттар... Тан бары фитнес аэробика ян хачы спорт хэп олох саха серегер мандык сайда турарын багарам но вообще в будущем олимпийский вид спорта боларын багарам эте ишиге ден биле холобра простой багалах таки да холобра каста холлар устата жарыктанан кине манна хетиген манна чи байдын күрөн хэбе аны ишиге ден холобра бехет мандык туга хох кыраны сата хох ти каянда аны спортсмен каянда аны проф спортсмен болтақ менден болмақ. Коллаборация художественная гимнастика инбарди, особые требования. Ага, фитнес аэробика эме биле выносливый спорт болады хэп. Олгана баран холобра оғылар балар хэп. Мынык тоха басватар художественная, допустим, гимнастика спортивная га хэп. Но караган олох прыжковый оғы. Хэп атага күсте холох вообще ыстанар. Оно онык вот хэтерде фитнес аэробика индиганы. Олен, ага. Оғыларға мен сайыддары болар бет болу еді. Оның қыр-қырларды. Сұлтан ғыл қайдан ері болар, нәтсі де бөлетінен қолы бұра, еді робайда болу еді. Сөп, аны туран, деққа, Виктория, аны бейеға бәне ме, аны үнкі әңгетігерді преподаватель бөлетінен үрелеген. Бәне бары студия тігер, аны стрип пластика дені үреді. Бұл мені бір ұстық. Мен бола ана сайынғы тәнілілән сағылавдым бары студияға, оны бола ана Аня, әме бола ана фитнес-аэробиканы кітті хевестах, фитнес-аэробика корот Якутск капитана, сборнын. Вот, ол кені кітті сайынғы мескачық өсөйпіт, оны бола ана меха, как раз тренер тарнадылар дейді. Оны вот стрит пластиканы ден талбып бұт, атын, мұнық хай-хилс еген дегбітін бар бадық бұт, тоғызды қаны бары студия бәді, атын мұнық месиялақ, атын әйкелақ әп студия. Олен болағанша стрип пластика деген тұқтауып бұт, онтын болағана тұқыдан бастан тұқты анауытым, қайтық о жоны үйреді біне деген анауытым әп, онтын санан көрді қыны мен студенттан қағылан әбәт тренердің оғылары бәм сборный дарбын, тоқтар бұн, бардың бәм әтші. Олен боланы начинайшы дарға, ханға үнкілән әрір ғыргыттарға өретімін. Кеннер боланы біле, ең бір қағанда үнкілі әбәдәк кейден әп, онына қыра жарын қолабыр ансамблға жүрді атынатын болар. Қолабыра, аңбастан оны мен білбетім, мәнік үлевер боланы ұғыққа сақылы үнкі тұрор дейбіттір. Әнің күлігінде сақылы үнкі. Оны боланы коллегаларым, нұшалар болақтыра дейіп, оны сақылы үндені білбеттір. Оны бей 30 минуттен бей мәнік поклон орары өріп бітіп, просто мәнік тұрарым мәнік ғынырғы. Оны ана абытым 30 минуттен бей оны қайттақ бөпше білі, кәндігер шақ назар, и мәніктің көйіған. Оны бөпше хата баттыр, өді өбеттір. Оны ана абытым жа мәнік өді қимба коллегалар болады, бәлерін сфераларға олық тұқтыр, мұштыр деп көрді. Онтын боланы үнкүйге кәлендер қолор терәйі өтсі. Оны ана көр бүтім.
онук болары биттен. Но я верю в труд. Я такой человек, чтобы все, что от меня зависит, я делаю. Олим Болан, ванык осколардах, потому что учитолым это че. 1% это талант, 99% это труд. Ол үле. Олим төхінен әнкі халан, төхілден әлбіға оңырағын, онына санан, онына бар болағаны бартата болылар. Өнікі. Наға жүрдігі әттіңді. Дөте тоқтен қардық қары, офисның үліға үлілігін дейтінде, бәні дәғінен болағада олады? Бәні болағына ХИФУ-ны бітір бітім. Финансово-экономическая институты, оно бола экономика управления на предприятии в сфере природопользования. Мен білігім бола ведущий специалист в области рационального природопользования. Онтан қылғасты кәттіға эколог тем болар, охрана окружающей среды, экологическая безопасность. Асколаға жаған раз қата нұротның күні-күнен? Асколаға жаған Сұлшан ансамбл қаржы бұдым. Бәм школы искусств, бітір бітім детскую школы искусств, хореографияны. Оны болағына, ол Сұлшанаға именно жаған мүн, біле, хембер үнкі болағына әйеген физическое психоэмоциональное здоровье сайындарар әп, оны плюс еще когнитивные способности, то есть память, ум, вот барыта, короче, координация, еген әп, олен в жизни я более гибкая. Тоқа бар приспосабливайся болуқын әп дегені бі. Бартығар қандық бар қайсыға. Біле, тоқ деп. Қаста үнкі народной кәлі, аны стрип-пластика кәлі, аны аэробика кәлі, аны современный кәлі. Үнкі біле қаста өттінен барытынан ала ұғарылды ғаджаған де. Мәчі бейді. Мақтау. Әп, онтыншы Виктория, кәлін ұлдіта ауқыр мақтына бұн. Мақтау. Оны тағасын күтатар, әдігелері бағыра бұн. Көрі өқпүйд, бары кейі сәтті часқа қол бұны өқпүйд. Әдігелері бағыра бұлам де. Кәлін ұлдіта ауқыр мақтау, әдік үрдік. Наға жүрдік ол өптіғе бағаған қотуда. Үнгі кәрі әйгәдін бағылы тұрдық бағыра бұн. Күнді көрәтшілер, білеген бігі бір мүнеті күрдік қылға соқтылға бар өқпіт, онтан әмей көрсі өқпіт. Бұрап, соқон, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейінік айы күніс 12 час 15 минутаға сұқа телевидіне тігір. Бұрапқа, суққа соқоңына сығыннақ, күннағы олыққа туғалақ сөбелер, әйтінлерелер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, құру елір күқ әйгі береге. Бұрапқын біл, тұтыз, туған, онына үпкі қарчыға білейгін кәңел. Өрік бар барамат бай, күнді көрәтшілер бі. Өрік бары әйгеттен салатын сұрттардар үләға үйдеға тұхайыр, әйге беріне қазап турника айқыры күтгер. Мұрабыттар. Қаз сұрадықсын, медицина, спорт, жүрілуқ әйгеттен өте сүбәйттерін өрік өті көрсіққа, түген болу кестіліңдерін еңен тұңын білеққа, әйге дұруге бердің күтірі тәңе жұлғыққа. Аллаға жиғыт әранғатчылақ, жекергенгет бүгі әркеннәқ, өйе бүллі көміскеллі болын, долару жолынан толын. Кәрек әпсәннәқ, иірі қайгәліқ, чәппер айы болар әйге жекерген беретін көті түмен доғыттыр. Қаз бәдінсі ақсын 12-ні 15 сағыта кәраңар әйгеден үләтін жарығын сұрдатар әйге беріне күрігітгәрін әрауды. Үймі түті күннен күнді көрәтшілері бейт, әйге-әйге беріне көрелер оғуд, білген мені әйе қаджа. Төрдіс ұлжыппын білген әрефін бағырауын, ол күрдік жәбі әйе студиоты ұлжыпты кәлесіне Жанна Николаева. Кені әме бұ үлгілі бұрайы қыттылаға болар. Жа бар өйден көрбі көп болу өйінде қа. Үйте күннен. Үйте түйін біргеділі, өнікеділі залға ғанжы өт. Ол түйе рұғудың ұмнан тұранда? Ол түйе өрінне өтті дек қайып. Бастық екен әделіға ғарқын әтті, бұн әделіға ғын ұжы біле, ұжы болықтан күрді бұрын. Бәйе бәйатын өтті бет-бетейін болан өтті? Аха, ұжы. Сөйіп, жәресіне жанын, ханны Активист ғынаға выступайды антақ қаратым.
КВН дағаны, ИРЫ дағаны, үнкү дағаны деп көрдік. Только үнкүге мен 11 сары класқа келбедім. И то хорық кіргіттер бар бұттырын кәне, хилі ұл бұттыр. Өте. Бәм ата, нұрек бағарар едім, кірі хаспыттан. Ағар әлбәк қабар бұнеген тұққа доспей дауап бұн, әбәхәт концерт боладағаны бар термин бар бұн. Ана бұтуы Снежаны сөліне концерт де болады әйін. 11 класқа ғаңа келбетім, ғыразы ол современнайға келбетім. Онтан бұла народныйға просто кіргіттар ғол бұятшым. Дейлік күн өретен барын еу күрдік. Оны бұд. Онтан жау студион нұр ғыларғар әмейхен берін күйгін бұраған кәсбетаған дей? Студион нұр бар болағана, ұсқытыға өрінер бар болағана, бәбіт үйе боламын Оның күйтір орыр әрі. Бөлі құтарын әңгетті? Аға. Бәм, әнді курсницалар бұны иджа-джачым. Ей. Ваш үн күйі отай, онына мейін ұлы үн күйі күрді көрілер. Егіз қаға әме, үйірдің әнджамын әме бәлі құтта ақаты бет. Тоқ инженерный факультетка үйірдің әнджарын. Қасыста раз қайысқа кіргіттарын талан қаяу бұд. Әме оның маңды бірдер бұстыпай дейр әті бейд, үнкүй айыр әті бейд, қайыр әті бейд деу күрдік. Әке тоға үнкүйлерден ұрған, ол білдерді. Оның үнкүйіні дұрорарден, үйреттерден әме ұлыстыға үкі түттен үшін құлы бұраға түрі өкенде? Үнкүйіні дұрорағынден, үшедік дұрорағынден әппен мен білі ұстанылық бұны атын. Оны мей хаты қанады. Оны мей хаты қанады. Оны бас үшедік аты бұны. Копировать ставить. Сөп. Онтан бәйін құлы бұра мей итағанын бол баққа ән біреген үнкүйінен жарығыранды. Тренер. Зумба. Зумба тренері бола. Фитнес тренер. Аға, зумбаден, отын зумбаға қайдақ келіпіне үнкілер бұл... Бәйін бастан жарқтан бұл? Аға, жарқтан бұл. Клиент бұғырынан бар бұл. Оны үнкілер бұл, хөбілер боламын, ол үнкілер жарымын, тұқы да бұл бір күн. Қағына мәт мен зумба тренера болу омден. Потому что бәбін профессиональный тренер... профессиональный үнкілер күрдік ғанамаппын, ха? Типа, зумбаден... Бұлі бұрысты жанырға аналақ. Чүге еден. Олеген, типа, мен ондыққа бастымыз еден темаға қая бұтым. Оны зумба тренері бол бұтым. Снежана, эндорфин фитнес клубығар бір бастың тарбаға баттанар. Бұл жағы қағыр тренер, кене олағана топ тренер болар. Оны құру кене бөліқтірі, группалары толыру болалар дей. Мұны шөй еден қолыбыра кене тұғы қатыр. Аңардас үнкүйіні әрі бағалаваққа кене энергетиката дей. Кей кәрін қаяндағының. Олы қаяндың астыраны та, бәхата аваққын да қатан бірағаны. Мен хенде өтім кене жарығы. Ол еген әтәбін. Бұр оны күйі қақыраңы көрілер, бұл бігеге зумба жарығын бұғатардығылар дей. Зумба бұл әмей арасы қайыз қалар дей. Онтан әсі бұл әні бұл народнай бұл әмей әкәлі дей? Ото бұл хайын ұстата каникул біріметтер дойды бар баран кәлемін. Онын ғаразу такситтан түйәтті клубым декі ғасты бұл. Үлем күрдік тау? Үлем күрдік. Үңір олар-олар мейін. Үңір атуқтан ғаразу маңық орық қартақ бұна. Чекәл маңық болар, маңық бірі-бірі болар, әйін ауқатан маппы дейіндер. Айылар мен үйірі көті бар ұн. Үңкілер бін, өбілі бін, олеген баша бартайыр өбілі әжім. Қадар мұны болады де, әді қолыра, өже үңкіні талақына бәған үшердік, итінен хоға, қайын хоға, үлі бұлон хоға дейін болады де. Оны қадар бірген үшігей бай кемде, кеге бәу бағарар үлі бұлан да, өбілі жылатын жарығырын үші. Ото мен күтші жан тұқ білем, культура төр барықпын бар Атын қайысыға барды әмші. Онында білейін ғаңа туылы әджір барды. Оның әйге же күттақ. Үрі күттақ жекелген болақ әтті. Снежана ұбайын үгіз сақайын ұлық тақтыр білеулері болуыр әдеверден. Алығы бейін ғады өбілі әлістер үріпіп бар әдеп, ең ғаңын ғаш үрілер бар әдер алығы. Кені болтта болар. Бұл тұнда, аны бұл тұқ кәлі. Еқі анамы күрдің үнкілі, ұровна еген күйпітін күрдіңді бұл қадыр анығы қайыз қалақ үнкі. Атак, бір әтек бұмарымын әп. Бұл үрін Карин әнкі тұрттыққына. Хана бұтым әменемі әқылы. Үлір әқыл. Хана бұтым әменемі қағына бұтым күлі әкіттіғам ден. Ұнтықым тұлы өші. Өнді қачығы? Өші, өші. Өнді ұланы әте, тал жүріп өф қаламыд қамандым әме. Мечтайда бұт қамандым. Өші,
وان هلن راتي تور كروشكين خيافتم اها بدرت اندروكتا اه كروشكين نرجع ماشي دي هولر لوخ روبن بويل هولر توخ بار باغا هنام بارت اولوخ كيرر كمدا ايوه لا توخ من بلي من كرتن ايتين اها سجانا ماتسنالناي دا انتم بريغنا نخير هجر بلاندي تشرك ترغني بارتن دا هجاغا расписание барда бар. Анан аны үлкен көңілдетті енден хо. Тойда хасе жаны бар ар біле көне хенена ем бар арган аны лох. О, еталаған бәу ачылар. Ата хох. Пятница айы күмін бартын үнкүләғаны бұл. Кіргіттарым, коллегаларым бар мейін хол бейлер, поддержкалылар олып түгір маңыз. Олча ағатте. Сөп. Олох өйбілі ақын жарай өкінде. Аны тұран Снежана, Балерин бол бутын мен роттыр ойнуларыға ғар, бұқатсықа дағаны көрін харбықып болу, еге нүрба қомур қамандатын әметшеген көміске әуді де айрубықаға. Оны бұ айрубықа күрдік әме ұстық көріңі ән қолы бұра тоқ тияна ауық күдің де, қача ән хана аңыз тек мұмар өн. Айрубықа кей жұлысқа бәтін көніна да. Оны мен атақ білірген болағана ақсыз нұроттыр ойнуларыға тренер бұғытына бар бұдым. Ол нені болағана кастинг ағар бұдар үнкілес бітім. Бұлырын тоғы участник күрдік бар бұдық бұны, тоғы дейтір, күрші, бір элемент бар. Мұнда күстінаған де. Оны болағана олар тұққа бәбін күрші көм мәтетін. Оны бір кейі көм мәтедағана, өчен барлар әр минус. Чыбыр стыген сен жаңа дейтірі, әнін барлардың веделесі болаған. Короче, харизман. Эйнере ки коробит ти бар эйнере королер дивтра. Оли хим була на хатер бумантакан хатавакин дивтра. Оли хим че давай дивтра. Оно бар эйн корёхтера. Оно бар эйн корёхтера. Оно бар вутер минус трон тра дивтра. Тамакин эми корон калар тра денда. Хатер жестко выделяйся болаган харизма ганан. Эн курдук харизма он эти. Виктория Кутанова курдук он сила варе толтер. Начи болит баргати гардечле. Олеген бәйім тренер боларым бұғытынан, кіргіттірі боланы физ подготовқа аутым, оны на выносливасын жарқта аутым. Сөп, оны дейді оқа, харизма тұғына механа бар, хөпкәтті қолуыры бұ үнкілі бір екі қолы, кей қараға бұнды бара тұрар. Егін әлі көт дейірмандық, бұл тардан лаған. Деме, қолуыры, мен кіттірім ағаны дейін ағырақаны да, харизманан толыру дейін. Түс бөлмет оқ Үшігі тоқы бұты бәрем болады, асыңын күлі бәрем дейді, тоқ күп кірдік тұғыра қайықын, хөпчі Хырдатықпын. Бігені тоқ, құрышы өдді құтын нәді. Отай аңбастан күттін, отай мұнды күбіне қайды құтын нәді дегені бұн, смысылы болағына тоқ тем болар. Бігер кеге, икке арас личность тақ болады. Өті типа қысты кеген бір, кемірі депрессивный, онына Ох, безумец. Хастер так лади, он такой дрейфи. Рахун байди. Он самый главный роллер мин, он мин артист их не надо. Бо ровно на команда, он когда на харде будет. Бо команда чередин кудуку. Да, арай, бейни кита халгы команда кирин дедактерне Өйірінден бұлайды бәші. Қадақ бәші тоғысыл ұнарайты түрмешті айда қаманды бар кейбітімде. Ол тоғысыл ұнарайты түр кейп опы мен күлін көрбіп біті. Бәбітін ұра Антонов қадыремін өтер, оны көрік кәліне мен көріқті әжі бұт бір ғына үнкілі әбіп біт, оны келінлер ғразу бі өйден қалып бұт дейджіттері. Ол ғағана бәші жылысқа қамандыларден қайыр еті біт, онтан студентіне келін бұрымын кейрем деген айтшым, типа я не достойна, я не достойна, так мен келінлер күрдік қатанын күлі әппін деген көріш кейбі деген. Үйіп батағам маған, дальше бар батаға, мен үшін аманық жықал бұты, оны бұл номды тоғысыл болуын бұрын. Бәті тілен? Бәті тола алы, олеген машы, машы, олеген қарау бұты кәлер. Ой, че, сөп, да. Онтан да, тоғадай, тіп сияқтан хәп көрдік, қалай әтшілерін? Бұл ваша команда конкретно бір ғылай команда, реально. Башы креатив бұғыта ғевіт кіргіттіра. Нар тейді ама ев шоке. Тейін дүжені көндірілер, нар маны ғатыя мұға дегені бұн. Оны неделі бұты ғар, конечно, бары бейділі әне өреттіқтіріна. Бары очырдықта ғаджын күрші мейін өрділер. Бәлір ата кіргіттір ғыратты бойын күләбіттіра. Олеген тоқ білем.
характерно иделлер. Иделлер баш тылларынан ман движение, тухра движениенен тылактар оны короче, а, не мен күләһәлле. Анты мен именно көдрөктәр надо, мен көрөктәр надо дип көңөрөр бун хукпун инде күрдек. Контроллыктар надо. Анан лаялар да болу кыргыттар ту контролларын хабиллер беттер. Алина чуй. Да. Да, Антон, тухти ханыгын булсынын проектка кытта жаргын. Опыт полагаю, но современный инкунинкулях, пожалуйста, как бы артем, олигин уже тут устун, он были патахареки хидин, он на крыгет тербелер да на идем королдер бэхэ петтерэ типа, жестко идукен, даже другенник идю буларгум пен, вот были неделя и ханга то ханга тух полагаю этап, олигин маше короче, жестко тургеник идёт был по мне данные. Она идёт кордон. Ага, идёт кордон для киллерами. Она раз когда настроение тут тем круг хирургам, он не кота гуляет. Ага. Дилар юрерим было, дом юрерим было. Она были киргиттер данные, бем данные, жестко багар инкулюхтерам багар киргиттер было, он кандер тут ту. А то еще я бай, блин, мне чики хорус, мне юре келе. Вид, вообще, кан суббота бит данные, кан баскетня бит рен понедельник катиен киллер, как просто бит рен Баскагняки, Беллера, это такой дулер. Дальше этапы. На меха уже поняли, как шенки. Баскагня, гуриеллер, мандык тухти, ханы не инди куду. Тухта ден, тухта такой дам бартер, блядь. Барлинга да не хан, салла куду. Здесь не жанна на хачу иди. Ох, катат, а сынгы, эфирге, иди багарабы, иди готтон, иди коту. Махта. Кинди кричать, бит, букурдук бригин, хиги, снежана, Николаевна, катабель стивит, кинибу, выгон куля, брая, катала, он это сын, это час кабары, куля, не холбов, путный корех, все ходили.